E goonga, mi hawri kadi mi sanne, mi yetti sakiraaɓe fulɓe hannde e dow ko laati yewtere meɗen men gaddi e nder commune Kalale, leydi Mansa. Ɗum ɗon ngon en hannde illa ɗon non gatten filla meɗen ka ɗo illa darnogal e télévision. E goonga, e dow filla men joddonto ɗo bo kan woni jannde ɗemngal meɗen, janngugo ɗemngal meɗen. Ɗume non janngugo fulfulde ma ɗum bo janngugo ɗemngal muɗum waddanta neɗɗo e gurdam muɗum. Filla ka ɗo no joddinten e sakike meɗen kanko Mamman Sambu Mamudu. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Men cawi on jahina. Wallahi alhamdulillahi. Saydi saɗorma laabi. Ko nandi e muɗum e dungu a anni gureeje to e jooɗi fu wala maagol nandugol e ko wiyetee maagol. To ɗum men goodi saɗormaaji seɗɗa nder dungu. To waɗi sanne faa ko puɗɗen fuu e mi nanan ɓe wiya leydi Mansa, leydi Mansa. Ngam ɗumen kan acci to ko eni e leydi Mansa? Ah, goongan. Taariki lugguɗum nun ƴamuɗaa ɗon fa. Ko wiyetee leydi Mansa ɗum, arande wuro durooɓe ɗum. Waato, ko wiyetee wuro durooɓe on, a anndi baa jon ko jiyata fulɓe meɗen e yawta, fina tawa arande on no ɓe tokki. Amma jon ɗum heññi ɗum nafataa kade. Ɗum walaa fu nafakka gon kade. Arande ɓe gartanno a ƴoole nun, wanñaaje, banuuje, kahe, ki daaruɗaa fu e hippi. Ta hannde jon sukaaɓe hannde annaaɗo, a tawan wi'e wanñaaje waɗi maasaaje. Ƴoole neɗɗo e woodi maasaaje. To kanƴum innitirano leydi Maysa. Maysa nga maasaaje no wi'etenoo. Mais maasaaje ɗen ɗe yimɓe bane, ɗe na'i nun. Ah, ɗe na'i nun. Maasa hina dow leɗɗe ɗon ɗe tawata. Jon dottiiɓe hiɓɓe to e hettini filla men ka ɗo fu ɓe annitan ume nun batanten to wi'aama maasaaje jawdi fu hane. Nder ƴoolde waɗa wa haako faa ɓenna sanne. Nder wanñaaje ɗon ɗon rimata maasaaje ɗen. Hannde ɗe galaa kade. Ƴoolde majji walaa kade. Kahe waɗa ɗum, wanñaaje waɗa ɗum, banuuje waɗa ɗum. To, kay to a feƴƴanii ɗum na'i maaɗa fu to laafiya lawni. A ɓiran kosan ɗan jiɗɗaa jara, jawdi maa wa'an no jiɗuɗaa. Kade koomi maaɗa hakkillo maa an to pullo kan to jawdi muɗum e haari e yanɗi fu kade hakkillo muɗum koomi huttanii ɗum ɗon ɗum. O, kanjum nun jeyi e kan wi'etenoo Maysa on. To e goonga, e jokka e mbitta e dow filla meɗen, ten kocci fu to wi'aama janngugo ɗemngal muɗum. Ɗum woni kan janngugo ɗemngal muɗum. Goonga ko wi'etee janngugo ɗemngal muɗum, e ɗum jeyaa e kuƴƴe ɗuɗɗe sanne. Ngam hannde, ta janngay to gonɗen hannde ɗo en, ta janngay a waawata ko maani goɗɗum. Ta janngay a waawata ko anndi koomi. To en mbaawi, to en mbi'i en koccan ko wi'etee jannde. Jannde e wurna ko ɗuuɗi. Ngam hannde, ta janngay a waawata ko duri. Ta janngay a waawata ko remi. To, mi miilan jannde ɗemngal, ume woni nafakka muɗum semmenteha. A mawni, a yawti duuɓi laso e 10, ko a waɗi illa duuɓi 15, fa'ini dow ton kadi a hetta jooɗanoɗaa jannde ɗemngal. To men ɗo kan, ngam kadi a naati harakaaji wuro ko. Aw denngal, aw durande ɗon kan to kennaɗaa fu to ɓiɗɗo barkinɗo nu fu, a tawan kadi jon kan an nu accidaa e ɗum ɗon en. A foti siwtingo saarooji maaɗa. To ɗemngal tintintin nun mbaawtaa ko janngi ɗon on, ko keɓaa nafaa hoore maaɗa, nafaa saarooji maaɗa. Tawi ba a waylitay fu ɗemngal jananal goo. A waawan ko liisoringal, a waawan ko waɗiringal ni kuƴƴe keewɗe. Misaali, kuƴƴe keewɗe to en kocci ɗum jooni. Fa e jawɗaa e luumo naa e pharmacie, a yiɗi soodugo goɗɗum. Ba to a nannantirta e joomum, a winnan ceede ko jiɗɗaa soodugo on. To o winni a annitan, ta yiɗu a ɓuytaneego a faama. To a soodi lekki kin, to a hocci a daaran, Alla an. Lekki kin ki waati naa ki waatay, ngam tuubaaku en kan ko waɗata fu, winna wa hannde men gaɗata ɗum jaango ɗum waatoyta. To, binni to a daarini a faaman kadi a soodata ko halli, ko cotta on ko woodi gurnan nun cotta, ko bukaɗa ɗum nafoye ɗon kanƴum keɓoyta nafakka muɗum. Non ɗum woyri. To, ngam tentaari men tawan janngugo ɗelle, ɓe ɗo biyeten woɓɓe no on, e goonga fuu janngayɗo e dow sukaaku, tawa dow dottinagal ngal nun, dow jogaaɗe wuro ɗon nun ɗum wari ɗum tawi ɗum. To, non noy watta kanko neɗɗo jannga ɗemngal muɗum, fa e no laatori dottiijo wuro, maa ɗum bo e laatori jon kan ni e kalfinaaɗo wuro, tawe jannde nden e tampinay ɗum, tawe du e wuro ngon bo waaway ko joonni ɗum faa heɓa waawa janngugo fulfulde nden. Maanaa tawe torra goo fuu walaa, heɓi jannde nden golle mum bo e yaha. A anndi jooni jannde ɗemngal walaa fuu torra goo. Sayni ngam enen ko gatten fuu hakkil en mbi'a wa to e bate en paama, amma en ngalaa gonɗinere woni. Pullo to e batee fu kan ɓurata faamtugo ko battee, ammaa gonɗinere nun woni walaa. Jande ɗemngal, awaaji 2 heƴii ma dow ñalooma. Lebbi 2 heƴii ma dow hitaande. Taa waɗii ɗum hikka, a waɗii ɗum mawri, a waɗii ɗum mawturu, e hande duuɓi 3, duuɓi 4 fu, to Alla jaɓii ɗum fu, ɗum jooɗoto e hoore maaɗa. Yaake ko wallitinte e guurnam maaɗa kan. Ammaa ɗum ɗon bane wiyetee a gaynii ɗum fa, a heɓan ni anndu ko naatirɗaa e duniyaaru. Jon misaali hanne, hinaa jooni ɗuma no wiyetee? WhatsAppuuji. E portabuuji nun ɗo en, tuubaaku e wiyata portable. Enen kan callalluuri nun mbiyeten. Hanne jon no kon naati, ɗum yaha ɗum gonɗina. Radio hannde jooni, ta janngi fulfulde a gayni fu, ta hocci radio maaɗa a darta, a tawa mbiya, "Ah, lamba kaza nun fa keɓanno on Paraku, na lamba kaza keɓanno on Nikki, na lamba kaza keɓanno on Bemberg." An kan to radio ni kappata fu kadi a anndi lamba noy nun kappata no ɗum. Annan to goɗɗo kan sai wiya yaake ɗo nun manori non, sai wadda be ni tukka. Na to maari na ko nandi e mum, wiya keɓane an ɗum ɗo, mi tukka ɗon, na bo heɓa ka laamu. Diida heefa daanorgal ngal seɗɗa, eke maani yaa ɗon to heɓata ɗum ɗo en. Yaake radioje ɗe happata ma diida ngel ɗo, diida ngel ɗo, to kanum kan maane mun nun ɗon en. To a janngi fu kadi a bisata fu ginewol maaɗa, lambaaji ɗi nun daarata. Ayi, seɗɗa nun ɗon farto e jannde nden. Mais jannde mawɗo, hina an yiɗi ko na, an yiɗata ko naata. To on kocci, on kocca wakkati mooɗon, wakkati on kan haandi ɗowtanoɗon. Ɗowtanoɗon wakkati mo badduɗon on pottan on. To Allah jaɓi to pottuto wakkati on, to on ngoodi laatiiɗo jannginoowo moodibbo mooɗon ɗemngal, e faami kanum bo, teddina on, teddina hoore muuɗum, teddina ɗemngal muuɗum, on fu ɗowtanoɗo wakkati on. Onon janngooɓe du non, non tawee to karfe e janɗe 2 badduɗon, janɗe 2 on, on potta wa. Janngo hannde awaaji 3 ni. Janngo janɗe 2 ɗen, 3, 4, feccere 4 e minti laso e 10 fu, tawa ma ƴanɗe laso e 10 tawa on ummike, on juuloy mooɗon, on ɓantiya ɗum. Kadi kowa hinno ka jogitaago, ɗum ɗon haɗataa ma demal maaɗa. Mi faldurande anduro, to on jiɗuwa, ngam jannde ɗemngal no wi'a, ba jemma on mbaawan ko janngi. Ba jemma? Ba jemma. Ngam min kaaloowo o, mi waɗi, e mi woodi to gaɗumi hitaande gon, e janngirɗe ɗiɗi. Min mi janngina, mi warta mi jannga. A janngina, garta a Mi warta mi jannga kadi. Nden min mi janngi fulfulde seɗɗa, ngam min mi daartu wano e ummaaɗe amen nun ɗum fuɗɗi wanŋugo far ɗo en falto Bargu ɗo, no ɗemngal e jannge. Kan woni ko séminaire waɗoy kaanni. No ko ɗum warti fu. Min, nden e ɗum rema hottollo, min hokki ceede. Moodibbo amen on jon e o wuuri. Nden ceede wande footo laso e 15 e woodi semme. Min etti ɗe hokki mo, o wi'i, "Say mi heɓa tagaaɓe 50." Daartumi tagaaɓe 50 ɓen e gure amen. Gaɗum, gaɗum, woɓɓe kan wattiray. Amma mino wattirɓe ɓen, wallahi, alhamdulillahi. Mino wattirɓe ɓen kan, alhamdulillah. To, o jogii men bo. Nden janngataake gon ko ɗuuɗi lewru gooton na balɗe 20. Ɓurta non non. Jannde nden laaɓal muuɗum no wa'i. Ngam on centante ɗum wa gootel gootel. To on garoy on ceŋontiri ɗum fu, to kadi ɗum jooɗi wa ɗum. Hannde jooni, ɓaawo den nun, ɓaawo den nun ko aroy, faa men garoy, men kocca, men gaɗa, men ɓeydana annal dor, annal men keɓuno, wi'a men mbaawan ko janngini. Men puɗɗi e waalde tuubaaku, e waalde projet go e wi'ee Derana. Kanu bo wari naati. Tawmi, a, ɓe ɗon bo e woodi e luggini jannde nden, yawtiti ko men jannguno. Amma an keɓunooɗo janngi arande ton, an on nu waawata ko heɓi barke ɗo ɓuri mo heɓayno. Sey laato tawe a wooduno, a heɓino ton seɗɗa. Seɗɗa, madalla. A heɓino seɗɗa, nden ko ɗo ɓura nafugo ma. Maanaa ta walaa to gattata ba ta hokkaama kadi ɗum joowoto. Ɗum naatata. Ɗon minon men gooduno to men gattata. Min keɓino basi basi to men gattata. No neɗɗo wari tawi kadi ɗum naata. Nden mi yaha mi janngina ɓe to. Dow jannde nde puɗɗirnoɗen arande, mi warta ɗo bo min janngine ɗo. Ngam neɗɗo e luggini falto liisaaki. E luggini falto baylitol ɗelle feere feere. E holla sariyaaji jonne no yahirta. E holla sariyaaji e leydi meɗen feere feereeji no yahirta. Hano yo sariyaaji minisiiɓe men e na depiteeɓe nun ettanta en sariyaaji hina. Sariyaaji etteteeɗi e bawriya laamorde leydi meɗen fu, jannde nde ɗo e holla ɗum. Kanƴum wurtinoyta faa nana wi'e gorko e debbo fu, en fu sariya goota kan nun. To mais ɗum to hollata ɗum ton kan ɗemngal meɗen, amma tokkunowa dey liccal no pinirnoɗen tawɗen fina tawa meɗen. Amma ɗo e senni ɗum, ɗo ekkita wata gaɗo naatugo e duniyaaru, anndugo sariyaaji duniyaaru. He, no de rana nun min puɗɗi heɓugo ɗum. Ngam nden tawte e mbiyan arande on, laati wa ekkitaago ɗemngal ngal no neɗɗo ekkitinton faama mase ɗen en. Non noy nun ɗe jooɗori, waɗa jooni to wi'aama hare feere fu non noy nun noddirtane. Hare feere fu noy nun winnira. To jon kan ko ɓaawo nden ɗo bo wara naata, jon kan e gurdam ɓiɓɓe Aadama kanum bo. Ɗume nun, noy nun leydi resori, noy nun sariyaaji genni woniri e yahira. Ɗum fu neɗɗo faaman ɗum, Allah e barke e jande. Allah e barke e jande nden. Arande, jooni mo janngaay baa ta fuɗɗi fillanaago ɗum on pampantirta, a tawa kadi on ceedi ko. A tawa on ceedi. Alla e barke majjum mo baa tokkuɗaa laawol, tintinaɗaa goɗɗum hande ko winnete, jooni ci'e gon ta warii naatugo, a yi'an e winna. Aw jottoɗaa tawa e waɗa tiggere janni, e alluwaaji e takka takka ɗon, genni ɗo nufar ɗo, genni ɗo nufar ɗo, genni. Ta yottike e genni nin, fotay kadi to laabi fotti fu, a tawa, fotay fu ƴama goɗɗo. A anndi dow ɗum ngol ɗo bade. Wakkati den min janngi fulfulde, mi luggini ɗum seɗɗa, ummiimi jahumi Kotonu. Ɗon. Nden oggo amen e tawa ɗon jooni Mamman Sambo Aysatu. To o walaa keɓoral, o yiɗi o etta goɗɗo yaarammi lokotoraare mawne goo. Nden lokotoraare nden no men, o tintini o ɗon, o tintini o ɗon wi'i faami. Ammaa no o batani ɗon binndi gon e winna e nokku o ɗon faamay. Min ɗo illa o ɗon ettimmi. Binndi nin nun kakkilammi. Men jotti men palti ɗum mbi'a, ay ɗon ko mbi'anoɗen on. O wi'a, "A annuno a ɗo? Min ko o ɗon batta mo mi wattani ɗum hakkillo." O dari o fuɗɗi men jeddontiran, tawi miñan debbo nun mbi'u, "Hey, ni, ni o wi'uno ay kanƴum nun winni ɗo." O wi'i mi, "A jannguwa?" Nden o annana mi so mi jande fulfulde. Oh, kanko kam o fottino pullo duro. Ɗon kanko kam o heɓuno a, o watti kadi o lukiti am, to o yiɗi fu o fa'intammi. To. Ayi. Illa ɗon ɗum fuɗɗi hollugo. Illa nden kanko kan kadi huunde fuu ko o yiɗi, o wi'a wa mi winnanaa mo. Ko o buka far ɗon. No o yiɗi waɗirgo ɗum fuu mi winna e ɗemngal non non. A tawan kadi jannguɗo boo ko to e woodi hakkillo fuu, waawan ko limi to ni o pullo non fuu. To o fuɗɗi limugo fuu say ɗum fiirtanoo mo, o faama ume e toy nun haala kan fa'i. Yaaka, baa an jannguɗo fulfulde. To inne maa winnaama, palto inne e genni e ko nandi nandi e mum, ɗum ɗon kan kon ɓaleeriiji mawɗi nun ɗum winnirte. A tawa wa kadi ɗum torrataa ma. Say ni to batu nun. Goɗɗo faamu mum e woodi faamu sanne, a waawan ko limi boliiɗe gon, amma anndaa ume batata. Anndaa ume batata. Anndaa ume batata. Ina, Fulfulde nun janngi ba. Ina e ɗum laato tawe neɗɗo jannga ɗemngal ngal ɗen, e ngal walaa ngal waylitano ɗum faa heɓa nanira ɗum faransiire? E laato non non, ngam jon to gonmi ɗon nokkun ta tawi an a tawan mi waawan ko ummii caka jama'aare, mi bata e ɗemngal tuubaaku, tawa woliinde nden e laaɓi, nay bo mi janngay. Alla e barke jannde nden nun. O, a yahay ɗon jannde? A'a, baa ñalaande woore mi yahay jannde. Faa men njahi, men jotti to men ngaɗana tuubaaku e wi'an ɗo a hina concours. Men ngaɗana ɓural. Fulfulde mbiyeten ɓural. Ɓural. Men ngaɗana ɓural e laawol majjum. E nden minisiijo men o ɗo nun biyeteeɗo Riyadi Sogulo. No ɓe kocci inne am ɓe mbi'a, min say mi winnane, mi yahi hande cuuɗi jeeɗiɗi. Mi woodi ɗerewol kol, ɓe binnani am, ɓe mbi CP kan hande ɗerewol biyeteekol CP kan mi heɓii ɗum. Mbi'on, "A, baa ñalaande mi yahay janngirde." Ngam e woodi ko ɓe ƴami ngam taa hocci misaali, faa to limtirɗe e juutella en ninni, ko wi'etee mètre en, décamètre en, kaza, kaza, juutella nun ɗon filla muuɗum. Donc, no ɓe bati ɗum, men jahowa ɓe, men jahi Lokosa, men jahi Paraku, men jahi a ɗuma e Kotonu, dow dampirde men bano mawnde ɗon. Ɗum fuu dow laawol majjum, ɗum meetiriiɓe kominiiji Benin ɗi fuu ɗelle jannge janngeteeɗe. Comme min kan kadi ɗemngal fulfulde ngal tintinno. Asee, taa janngina fuu, illa e jannginaw nun janngo heɓata annal. No daroyi yeeso ton, ɓe, men kokka waayon to ñalaande, ɓe fuu waɗɓe faa horoyi, men ngaɗi balɗe joyi. Ñannde jeego'awre nden alaasara, min nun hokka. No kokkaami fuu, kadi ɓe baylitay goɗɗo. Faa men jottinoy ñalaande nden. No weeti wi'a kadi min nun. A'a. Min kan kadi ɓernde am e diwi hasi boofi am nun ɗuuɗi. No kaggaami fuu, jon kan kamɓe mawɓe ɓen nun helli. Ɓe mbi bo, ɓe mbi ɓe baa to ɓe nanataa ko kaalanmi ni, ɗum nandii ɓe. Ɗum goɗɗum ɗo ko wona e holle, ngam kadi goɗɗum mi bata illa ko waɗanoo e rihecci keenya, ko woɓɓe batunoo ton ko tongi tongi gon batiri ɗum no haanira, ɗum fuu mi fiirta ɗum. Ɓe ɓattontiri bo kadi e mawɓe jannde meɗen fulfulde nder kominiiji wi'eteeɓe hane coordinateur en, e fillonooɓe ko fillanmi ɗum weli ɓe sanne, ɓe gaɗanimi moƴƴe, walaa keerol. Donc ɓe ƴamimi cuuɗi noy nun janngumi tuubaaku. Mi wonda ɗe koyngal an naata e cuura janngirde. Woɓɓe maɓɓe kan wulli. Ɓe mbi leydi waɗi manka. Min bane waɗi manka, leydi nu waɗi manka. Ɓe mbi leydi nu yani ɗo. Kuti. Ablo Manaja. Koroda Miso. Kiba. Commandant Kiss. Bobo Julaso. Allah accu laawol fulɓe. Lanɗo accu laawol fulɓe. Allah accu laawol fulɓe. Lanɗo accu oto jaaton. So mi jottike Burkina Faso, jotene kan pulaagu. Leydi men, leydi, leydi, leydi men. Saare, saare, saare men. Tewta, tewta ko keɓata ɓuri. Tewta, tewta ko keɓata ɓuri. Tawuju, tawuju, no, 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 tawuju. Pasi, pasi, tawuju, tawuju, no, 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 tawuju. Pasi, pasi, tabonu, tabonu, no, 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 tabonu. Allah accu laawol fulɓe. Lanɗo accu laawol fulɓe. Allah accu laawol fulɓe. Lanɗo accu laawol fulɓe. Sul Manaja. Ahmed Dam. Kasamba. Mi yiiladi, mi yiili, mi yiili, mi heɓaali. Mi yiili, mi yiili, mi heɓaali. Taw tewti, tewti, a yehi saare galle mo. A heɓan, a heɓan, a heɓan. Ɗiɗam. Sakiraaɓe am fuu immee. Jalen. Min woni Biko Fils. Cukalel jimoowo pulaagu. Allah tan waawi, Allah accu laawol. Allah tan waawi, Allah tan waawi, Allah accu laawol pulaagu. Oh, pulaagu, mi yetti pulaagu. Killa, killa, amaka, killa, killa, amaka, killa, killa, amaka, killa. Allah accu laawol fulɓe. Lanɗo accu laawol fulɓe. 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 To, e goonga, hannde te en ndaari e dow fillaaji ɗin, a fillake, a holli du jannde nde ɗo neɗɗo to teddini e jannde muuɗum ɗemngal fuu, nde waawan, nde walla ɗum kanum bo jatto ɗemngal gonngal. To, naane bo a wurtini e karfeeje gon. Karfeeje ɗen kanje non ɓuruɗen yi'ugo e dow janngirɗe meɗen pulaaku. Ta hocci illa jannde booko, a hocci jannde meɗen ɗelle ɗe ɗon, kanum kan woni naane a wi'ino teddingo meetuujo muuɗum e teddingo wakkati. Noy neɗɗo teddinirta meetuujo e teddina bo wakkati? Goonga ko wi'etee teddinol meetiriijo e teddinol paamanol wakkati nun mbi'umi. Teddinaa meetiriijo maaɗa, ɗon hoccan paamanaa mo taw. Ammaa wakkati paamanaa ɗum feere muuɗum, ɗon tawa. E misaali, teddinol meetiriijo muuɗum, a arta meetiriijo maa jahugo e suudu janngirde. To o fuɗɗii golle, ɓaawo sannoore makko, o fuɗɗii o naati kollol makko, kettinoɗaa, accaa haala ɗuukka. Taa baddu e goɗɗo ba, goɗɗo baddiima, taa hinna hettinanaa goɗɗum. Taw annitaa kokka hoore maaɗa wakkatiire nde ɗo jannde maaɗa nden nun ngarɗaa jooɗaniɗaa. A woppoywaa ngal maaɗa, goɗɗum ngarɗaa daartugo. Ko laati kan ardi maa gon, ko laati kan tokkete ɓaawo, ko laati kan gondata, ko laato gurnam maaɗa e wooɗi. Kokkiraan nun hakkillo maaɗa. Ta waɗi mo meetiriijo nanan belɗum, ta ko ƴantinɗaa ɗum fuu waawan ko holliti ma. Ammaa to laatike wakkati fuu a una waabatuuji nder janngirde, hey, deƴƴita. Hannde a fooɗaawa, a gaddaɗaa e semme, hannde cukeel go kaangel ni. To kadi ɗum walaa nafa kam, meetiriijo nanta belɗum, fiirtataako ɗum kam e hoore muuɗum, fanne holla on. Ngam kadi meetiriijo kam a tawan e woodi tikkere e ɓernde muuɗum, ammaa waawataa ko holli on, ngam moodibbo jannginoowo wi'aaka holla tikkere muuɗum. A yi'i. To wakkati bo tawee wakkati mo gadduɗon, no waɗi fuu droit wakkati on tawe e janngirde, taa accu ɗum tawe wuro, o jaha janngirde. Kan woni a teddini meetiriijo maaɗa, a faamani wakkati maaɗa bo. Hannde noy nun mbiyeten jannde fulfulde woniri e nder leydi Benin? Hannde min kan e jiiɗe an, jannde fulfulde nden ne jaattoyke fa laawol goo. To min ngon min nji'a. To Allah e barke jande fulfulde nun, nen nun ji'anmi jon projetji feere feere e wara ɗo wi'e PAFE nun ɗo en, ko nandi nandi e mum. Jon ba de rana puɗɗumi batannuɗen ɓaawo tun seɗɗa. To janŋuɗon ɗum seɗɗa fu, on naatawa e faransiire. Ɗum yawti kade fulfulde semme nun ɗon en. Ɗum yawti fulfulde. Amma ɗum yawtu bane fulfulde semme, ɗum ɓeydu a fulfulde semme. Ɗum yawti wi'eego ɗemngal fulfulde tintin. Laatike kadi an jannguɗo fulfulde a waawan ko dari haali faransi, wiinni faransi, faransi wiinne jannga e manngu maaɗa. Baa cukalon men amen ɗo jon to janngo hane cuuɗi go'o, ɗiɗi, tati, faa nayi, faa ni an kan joyi, faa yotto CP, falto liisaaki kan, men jannginan ɓe ɗum e fulfulde nun, e ɗemngal ngal ɓe janngoyta, ɗemngal tuubaaku ngal. Men kollan ɓe ɗon kan faa laaɓa pay pay to, ta heɓi ɗum ɗon ba kade, a yiyay ko yawtanno yaasi fu warti e jiiba maaɗa. Wurnante kade fa ande liyo. Mi miiji kanjum ɗum haani du tawe yimɓe fu watta ngam ko neɗɗo ummotono wi'a faa dayta meetruujo wara janngina sukaaɓe. An on kaden an non jannginta sukaaɓe maaɗa no kaden tampiriiji ba ɓurtaaki ɗon. To e goonga den keenya balɗe no mbiyunoɗaa wakkati jannde nden e naatuno nder leydi Benin, yimɓe hokkino hoore muɗum no ɗum janngiranno ne, janngirɗe maɓɓitanooɗe, mi wi'an du, duɗe maɓɓitanooɗe, duɗe ɗen ba faa hannde ɗe poofa, naa to ɗe poofata, ɗume non woni daliili ko ɗe poofata? E goonga nun, to a daari hannde duɗe ɗen, dullere powtol majje ñawne leydi nun. Ko yimɓe wattata e ko'e mun kan woni a janngunooɓe tuubaaku kan ko heɓi fanne jannguɓe fulfulde. E acca non an hakke na jama'aare accanammi hakke. A anni annal pettal laati a tooke anne mawɗe. E moodiɓɓe mawɓe lugguɓe wi'a wa ko janngetee e duuniyaaru fu haanu wa ɓii Aadama jannga ɗum. Accu ka fulfulde, accu ka booko, accu ka geesu, accu ka koomi, accu ka espagnol, accu ka inglis, ko janngetee fu haanu wa ɓii Aadama e janngi ɗum. Ngam ta janngay ɗum a ɓuray ko fewani e majjum. Ko laati ni ko annal filetee, dartetee e mum. Annal dartetee fu. Ngam annabiijo, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, o wi'i baa to Siin nun subaka fu jahataa keɓaa annal ko gartaa. Subaka fu dawaa keɓaa. Hano annal e nafakka wala. Hano annal e nafakka wala. Kuƴƴe ɗiɗi e haandi tagaaɗo hokka ɗe hoore muuɗum, to accu ma hokkaama ɗe. Tawi a jaggantooɗo jawdi, tawi a jaggantooɗo diina maaɗa. Maanaa annal walla annal. To ɗen diina maa ka gonɗaa fu, den a yi'ata no tokkirɗaa ɗum. Hannde ta daari ko wari duɗe ɗen ɗuuggal fu, dullere wattirgo ɗum nun. Dullere wattirgo ɗum. Dullere faamugo nafakka majjum nun. Dullere faamugo barke majjum nun. Jon to wi'aama nafakka, nafakka na on laawol muuɗum. Barke bo, barke an woni e nyaama, kowa e nyaama. A nafo, a nafa jama'aare maaɗa, ɓe ɓattiiɓe maaɗa, ɓattiiɓe ma fu, kan woni barke. Mais nafakka, jande laati, anna duniyaaru ngal fu, to a wari dawugo, a heɓanta hoore maaɗa laana, joɓana annal maaɗa ceede moota. Ta a yoɓi ceede maaɗa e annal ma, jiwɗo ma fu yiyete a simple, yiyete a tagaaɗo ni, de man no tagiraɗaa ma, say to jukkiima, ko tawa goɗɗum nun soomi ɗon. Annal tintin nun heɓi ɗum ɗon. Ɗiɗaɓel, annal nun woodi, gooda 10, kawrita himɓe 10, kokkaa ɓe ngal, keɓa 10, 10 e maɓɓe. Maanaa ummodoɗaa hewre, ko maɓɓe ummodo 10 ko kokkuɗaa ɗum. Kawrita e 10 maa ko gonnuɗaa, keɓa hemre e 10. Annal tintin nun woodi ɗum ɗon. Hanne sukaaɓe hanne nun haanduno tawe e jogii jande ne. To sukaaɓe ɓen toy nun ko'e muuɗum fa'i? E jaru, e moɗe, e guyka. E jeddol saarooji. Huunde fu ko laatii ko boni, ta tawi ko wiyetee tagaaɗo waɗaama tampaama fu, ñanne a yi'i tagaaɗo naati jaru fu, to ko makko gasuwa ɗon kanko kan. Ay, kanƴum nun woni jiwum e wittina jande nden ɓaawo. Nana ɓe dilla wa ɓe jannga, ɗum foti miilum min kan, ɗum foti ɗum daro. Hannde to Qur'aana jiɗɗa na on e leydi Benin. To booko jiɗɗa na on e leydi Benin. To fulfulde nden jiɗɗa na on e leydi Benin. Ɗemngal fu ni ko huunde fu ko jiɗɗa janngugo fu na on e leydi Benin faa annitee baa to a yawta wa goonga. Kanƴum nun ɓeydoyta. Leydi ndu waawan ko liilduma yaasi ɓeyda. Fotay an nun ummoto yawtana hoore muuɗum. Arande nun, Ɗum wonno non nden ɗum walaano. Arande, ta heɓino moodibbo gooto ɗo, to aw mo fulfulde, aw mo Qur'aana, say loowa ndiyan e jollooru ko keɓa ɗum. Hannde ta wari wuro fu a tawan hannde moodiɓɓe 10 e hawriti e muuɗum. Ayi. Maana wakkati haandi ɗum ndaarte, ɗum ɓeyden ɗuuggo, ɗum ɓeydana fakka, ɗon woni yimɓe faamanay ɗum. Fitti e yolbina ɗum. Hannde jonta a hocci kala ɗo mi anana kade janngirde fulfulde ko en fowta ɗum. E ɗum ñaama min, min accay min mbata. Baa rowani, rowani. Mi hokki hoore am, mbiimi sukaaɓe gure amen ɗo hawrita wurto. Mi ƴamay ɓe ceede. Mi ƴamay ɓe, ɓe joɓammi koomi. Ɓe kawrita ni ɓe burto, min kocca wakkatiire kaandune, min ngaɗa jannde fulfulde. Ngam to min joofin, to taƴi fu kadi faa ko jokkoyte e juuta o. Juuta. Ɓaawo ɗum ta daari, hannde jooni neɗɗo kan, ko fillaa naa ko gollidaa, ko yiɗi jogaago acca ɗum ɗon kadi waatata fu, hocca winna. Kamo janngay kamo baa e buka huune. Ngam hoore ɓooyata e jogii goɗɗum, hoore kam balɗe seɗɗa gon jogoto. To tagaaɗo waɗi duuɓi 20, accu heewi duuɓi, fotay duuɓi 20. To naati harakaaji, to tagaaɗo hoowi, goɗɗum ɓeydike e hoore muɗum. Ko egginta miijo mum. To rimi, ɓeydike. To taanni, non non nun an ka, to ɗum ɗon ɗum fof ko dimmata miijorgel tagaaɗo non. To amman to Allah waɗi tagaaɗo e janngi fu, ko gaɗuɗaa jooni fu, a hocca wa ɗerewol maaɗa binna, ndesa. Tawa kadi de garoyɗaa timmuɗaa ɗum fu ɗum laataaki kesum. Ɗum laatto hannde jooni jooni nun gollidaɗaa ɗum ni. Ammo to a gollaa ko jiɗɗaa maaɗa. Ayi. E goonga, ɓe nani, en fu en nani hannde ko laati jannde nden en nafuuda muɗum, jannde nden nafakka muɗum, jannde nden en janngugo ɗemngal muɗum to yaarata neɗɗo. E jooni hannde kanko Mamman Sambo Mamudu, o laataaki, o wakkaaki bogooru, o ñaamay bo pere ko woɓɓe wi'ata non non e janngirɗe. Amma o nana fulfulde, o nana faransiire nden bo. Ɗum fuu o nana ɗum. Allah e barke jannde fulfulde nden, Allah e barke wattirgo jannde fulfulde nden. To, filla meɗen kan en gaynan kan ɗon. Hannde ɗume non eelata pulaaku e dow wonɓe du kanum bo mawɓe pulaaku ɗo dow laawol jannde ɗelle meɗen ɗen? Goonga ko eelanmi pulaaku faa e mawɓe laawol pulaaku woni ɗum fotiino to gonɗen hannde ɗo, illa ko laawol fulfulde ngol tigga, tawi ngol woodi janngirɗe maggol e hoore maggol laatiiɗe. Ko min fuu e woodi cuura janngirde to laati to mawɓe wanaa dun wanaa ceeɗu. To memoy gollal mum seɗɗa warti fuu, to janngata faa ɓe mbiya ɓe ɗon kanta ñaama foti kanum bo janngirgo, woɓɓe e naata ɓe heɓay watteego jannde booko fuu. Ngam laawol ngol ɗon tin tokketen ko paamen haa nduwa kowa jannga. Kanƴum woni ko eelanmi. E sukaaɓe meɗen laatiiɓe alwasiiji, naago jankeeji, e haandi wittina hakkillo mum far ɗon. To jannde nden bane, koomi heɓataako. Dow jannde ɗon demal fawi, ɗon durande fawi. E seexuujo meɗen ngon, Seex Usmaan Fooduye, o waɗi konngol ngon, o wi'i, ɗo yeeso, huunde fuu ko laatiɗaa, to ni a laati ban duroowo, demo jannguɗo, a ñaantaa riba gurnam maaɗa. A ñaantaa? Ngam ume? Sey ñaamaa seɗɗa. Taa jannguwa, tintin, a hawray ɗum e demal e durande, sey daartaa demo, aw duro, ko keɓaa jannde maa nden nafe. Taa durawwa, a janngay, a remata, sey ɓattoɗaa janngo e demo, ko keɓaa to nayi maa daroto, keɓaa no jamu majji. Ta a remawwa, a janngay, sey ɓattoɗaa duro, ko keɓaa e semme e taaki gese maaɗa. Sey ɓattoɗaa e jannguɗo, ko keɓaa jamu aawdi maaɗa. Ayi. Ko ɗum sappa min, ko ji on dewtere nden, ko fanɗi fu ne waɗi hande duuɓi 204. Illa ko o waɗi nde daaru illa wakkati on. Amma min do ko janngu min ne ko fanɗi fu hikka ɗum woodi duuɓi 115. Hikka to gonɗen ɗo en. Amma comme kadi e baare, aahiijo ba, sakikiraaɓe an lugginɓe seɗɗa to yi'ine, kan ettatane, faa ɓe kalkalimmine. Ngam hannde ta yi'ine, ta yi'ine o no ne wallifora e laawol diina meɗen ka ɗo, e laawol neɗɗo wawta, to fuɗɗi batugo ɗum, sey ɓandu muɗum sirwo. Sey ɓandu muɗum sirwo. Zamanuuji men hannde ko jiyeten ɗum ɗo, ɗum fuu o fillanike no ɗum. O wi'i goɗɗum bo walaa, so hanaa du'a o, e bittinol himɓe nder wuro. Maanaa bittinol yimɓe nder wuro, kan woni pooɗol yimɓe watta e jannde. Ngam mo janngay baabata ɗum kay, ko woni e hoore muɗum, kan woni e hoore muɗum. Jaɓata. Jaɓata, jaɓata. Men jetti sanne e Mamman Sambo Mamudu, men jetti filla ka ɗo illa Kalale, ɗon nun gaɗɗen ka hanne. E goonga, sakiraaɓe fulɓe kaden, anon laatiiɓe wonɓe kanum bo watti hakkillooji muɗum illa danogal e télévision ɗo, ɗo nun men daranto on hanne e filla ka ɗo e yewtere meɗen e ɗon en, en mbiyan kaden Allah holla en e yonto ñalaande e filla gokka kaden ɗum ko laati ko wallitinta en, ko wallata dow fa hanne jogoɗen leñol meɗen kol, jogoɗen ɗelle meɗen ɗe, pintinen ɗe, umminen ɗe, e heɓa nafen hoore meɗen. Kanko Mamman Sambo Mamudu o bati ka jooni, o wi'i haanu a tawe kujankeeji wattira hoore muɗum, kujankeeji faamana jaram bonɗam, kujankeeji acca na waɗugo golle bonɗe bonɗe wittina e hoore muɗum, ɗen ɗan ɗan annira ɗen. Pulaaku ngu annira ɗen nin, pulaaku ngun en ngu witta e nder meɗen, annire ɗen ngu no watto tawe jokken leñol meɗen. Min kawri kadi men canni illa Boris Aïssou ka gani woni kano mboye ñoƴƴato. E min ɗo kadi min fof min jeggitanay on, en mbiyan Allah holla en filla gokka illa leydi Benin ɗo nokku muɗum kadi e dow gureeje gon e yewtere wonde kadi. Mi yetti, assalamu aleykum. To, assalamu aleykum. To, mi yetti. Mi wari ngam seyo, seyo ngo seni am, bana bo julde nayi gudani nder gawdere. Mi wari ngam seyo, julde gudalima, Alhaji Abbo ɓi Usmanu mo Ngawndere. Mi wari ngam seyo, seyo ngo seni am, bana bo julde nayi gudani nder gawdere. Aye. Hande julde nayi gudali. Alhaji Abbo Ngawndere waɗi julde nayi. Gudali. Tanu Modi Nuhu waɗi julde nayi. Gudali. Lesɗe duniya fu ngari ngam ndaara nayi. Gudali. Ummu Sangare wari ngam laara nayi. Gudali. La voix d'or de l'Afrique, i danse. Gudali. La voix d'or de l'Afrique, i danse. Gudali. Yakubu Mumini mo Niger laari nayi. Gudali. Burkina Dikko fis wari ngam laara nayi. Gudali. Haja Hawwa Pullo Gombe wari ngam laara nayi. Gudali. On tawi Babba Sadu ɗon leela nayi. Gudali. Ko moy yi'a. Gudali. On laara nayi. Gudali. Hande julde nayi gudali ha nder Ngawndere ɗi Abbo, Abbo Usmanu. Mi wari ngam seyo, seyo ngo seni am, bana bo julde nayi gudani nder Ngawndere. Waynaaɓe Abbo durngol mon woodi sanne. Abbo. Alhaji Abbo mani on, on waawi ngayna. Abbo. Lamɗo Hayatu mani on, on waawi ngayna. Abbo. Ngawndere laari mani on, on waawi ngayna. Abbo. Hande julde nayi gudali waynaaɓe umme. Abbo. Alhaji Abbo fi mi mana waynaaɓe maako. Abbo. Waynaaɓe gudali on jaaraama. Abbo. Mantoore nde nde waynaaɓe Alhaji Abbo Ngawndere. Mi wari ngam seyo, seyo ngo seni am, bana bo julde nayi gudani nder Ngawndere. Waynaaɓe umme, on waawi ngayna. Waynaaɓe wajji, waynaaɓe binaaji, waynaaɓe baaji, waynaaɓe binaaji, waynaaɓe nuuri, waynaaɓe ñaawi, waynaaɓe sayeeji, ɓe jaanaaji, waynaaɓe suuli, waynaaɓe buuli, waynaaɓe jamali, ɓe ñaɓɓaali, waynaaɓe saygi, waynaaɓe mbuuji, waynaaɓe dargi, waynaaɓe saaji, durooɓe daneeji, durooɓe boɗeeji, durooɓe ɓaleeji, durooɓe gerli, durooɓe jabaaji, durooɓe kobawji, durooɓe tolli, ɓe jagaraaji, durooɓe sirgi, durooɓe buneeji, waynaaɓe amari, waynaaɓe dumari, waynaaɓe faaki, waynaaɓe uuri, waynaaɓe badali, durooɓe fijaaji, waynaaɓe wumali, to durooɓe haabi, waynaaɓe Alhaji Abbo, sannu mon e ngayna, ngayna mon e woodi. Lamɗo Hayatu yetti, Ngawndere laari yetti. Hoɓɓe garɓe yetti, Babba Saadu yetti, ngayna mon hoodi. Alhaji Abbo yetti, ay ngayna mon ɗo hoodi. Risku duniya Allah heedi Alhaji Abbo. Julɓe Allah ɗuɗɓe ɗon ɗuwi les ɗowdi maaɗa. Juulirde Abbo nyiɓi haa nder Ngawndere. Daga Ngawndere haa nasti nder Marwa to. Garwagi nder Figil o nyiɓi juulirde. Dew laabi ɗi fu Abbo nyiɓi juulirde. Julɓe Allah juuli naafi waɗini ma do'a. Moodiɓɓe mawɓe do'ani ma ngam hayru ma. Fukaraaɓe waɗi salatu ɓe do'ani ma. Liman en mawɓe juuli waɗani ma do'a. Fallanke jangi Fatiha ɓe do'ani ma. Malaika en ɓe al'arsi windi sigi. Albarka bajjo seetoowo Allah am. Jaaboowo do'a jaabunu Abbo Usmanu. Mi wari ngam seyo.